Tini bai takhuk Birmini Tripura landslide o ha phobjakmani nokha 22 kakha. Phiyaba tabuk phano JCB sogwi manyakho takhuk Birmini Tripura landslide ha phobjakmani a thaio. Tabuk manya. Chwng aro manya, aro manya khai phai. Chwng abo de mano. Hingke chwngno khulai nai kha, aro bo hai khai hapung tok tono khumya hingke aro de ma, aro de mano hingke aro de thesa toro kha hingke aro nai lai khe sob no mano hingke khasung aro yago rabo aro mani mano hingke khulai tong. Sorkar JCB rohoya de? Rohorkha, rohormani phailiya nukha, tini bai khe satham sabrwi kala tini bai phaiya. Acha, sorkar no tamo sani muchung no? Sorkar bo go nai kha ka khe, aro no nai nai nung thok, no ai khai khe wa kha khe sa swnam phri ma ba phunai nung thok. Singkai borok lai kono thanglai manya, chwng tusra manani chwng kha kha. Khe bo phai phai sorkar phai thango, sorkar phai thango. Tamo phano sini borok nai khe dik. Swtang mak soni bwtwi khlai chwng tik bo jogo tik khlai da khamo sini borok no. Chwng kai kwrwi sa kwrwi borok wngwi. Bolongni thasogwi chago pai phunukni chago khai bo nai khe nugo bwsa kwrwi bwtwi kwrwi. Khe abo bo montri samung khlai bo sorkarni samung khlai khe khlai da khamo khlai bini to hambo kwrwi hambo kwrwi. Khe si rok ya khe sorkar nai khe bwtma. He. Ode jra bo tobo tini bai sabrwi kakha bo tobo chin gari rwnai hinwi miyang phaikha montri phaikhe bang swpai di swpai di bang bo swpai kha tobo 12ta bajinai wng thangkha tobo tobo swpaiya. Tini 11 September haino hai nukjagwi tongwi tongo Korbuk Press Club ni adongrokno khobwi dal bidal kami amchaini lukurokno takhuk Biromani Tripura ni mangkwthwino khurlaimani. Je tabuk phano JCB chain dozer phaiphai phaiya. Chwng samung khai bwswk jora agom mano hwnwi nai chwng nogo tongwi maliya wngwi nai chwng phailaimani. Boroni borok ha? Chwng Kuwaiphang elaka, Twiruma Ananto Sardar Parani. Chwng prai 10 theke 20 jona phaijak tini oro jaga nainani hwnwi. Bwswk tarik tini? Tini 11 tarik. Tabuk maya hwno? Tabuk maya, tabuk as porjonto. Buphuru manai abo kebo sai manya. Bini bai tabukbo chini joto local Kuwaiphang elakani joto chini Tiprasa rok phaiwi samung khainani bai chwng jotono orono tabuk samung khlai tongo. Naidi chwng to Korbuk Press Club rok bai baksa chwng o amchaini borok rok bo 2 tarik ni simi chwng khulai tongo, tini 11 tarik wngkha. Chini bwkha to tikiya, oro nai bo chwng manya, oro nai bo manya, chwng to mana se muchugo je to thwi thangmani tini bai 20 days, 22 days kai thangkha. Hinkhe chwng manani bagwi chwng chaitokmung tongo. Bini bagwi chwng oro manya khe oro nainai, oro nai khe kaka nainai, obo haino chini chaitokmung tongo tini suk jora. Lai thangnai 5th September ni simin Kairam Para o takhuk Biromani Tripura ni mangkwthwino khursanani bagwi JCB phaikha. Abo 8 September ni salmari o no thagwi thangkha. Koktwmani bisingtwi sawi manmani a JCB aswk hatai kotorno khurwi manya. Aboni bagwi a hathaino khurnani bagwi chain gwnang JCB excavator se nangnai. Abo 9 September ni simin khurna chengnai. Abtwi hai khlaino koktwma manmani. Phiyaba saltham rwgwi nukya kami amchaini lukurok a JCB no phaimani. Phiyaba Montri Shukla Charan Noatia kok rwlangma tongo. Phaidi, a kokno bo chwng khwnalai nai nailaiano. আজকে প্রায় 10 তারিখ সেপ্টেম্বর হয়ে গেছে, প্রায় 20 দিন হয়েছে নিখোঁজ ব্যক্তিকে আমরা রিকভারি করতে পারিনি। এখন জেসিবি দিয়ে এই যে বড় টিলা যেটা ধস পড়েছে, সেটা তোলার জন্য সম্ভব হয়নি। তো এখন প্রয়োজন আমাদের কি হগ লাইন দরকার বা চেইন ডোজার দরকার। তো এটাও আমরা এসডিএম এর মাধ্যমে কথা বলে আমরা সিদ্ধান্ত নিয়েছি, আগামী দিনে সকাল দিকে হগ লাইন আমাদের এই এলাকাতে আসার একটা চিন্তা। Tamo Montri Shukla Charan Noatia ni kokno kebo borom rwnai kwrwi da? Montri sak baithang sawi phano tamoni bagwi aswk lerna nangkha? Sumung dal bidal achaijak lukurokni. Government bo sino phainai hinkhe 9 tarik phainai kok, tini bai to 11 tarik bai thangkha, 3 din wngkha. Tabukbo JCB phaiya, aboni bagwi chwng kamini borok rok tini bo chwng okra Birmoni Tripura ni mangkwthwi chwng mayani bagwi joto bwkha yokjak, aboni bagwi chwng parani borok rok chwng bwkha, chini bwkha pekhuna naigo chwng tongmiya, aboni bagwi taibo chwng tini borok kwbang khe phaijak, chwng jekhe ba bini mangkwthwino chwng JCB ni naiwi tongya, JCB khuya phano chwng parani borok jekhe tikhlainani hinkhe chwng tini bo phailaijak. Montri to phaijak chini Sir Shukla Charan no phaijak, tini bai miya jora phaijak, waitham phaijak. Haiphano bo sago chini gari rohornai, jekhe phano bini jaga chwng tisana hinwi. Haiphano sorkarni samung khe khlainai phano tini sujok wngwi tongo. Aboni bagwi chwng borokno aswk chwng dornani bagwi chwng chaitokha, tabuk borok phainai phainai hwnkhe phaiya, sujok phaiwi tongo. Aboni bagwi borokno chwng chini garino chwng dakti dakti rohornani bagwi chwng borokni thani koimung. JCB rokno phainani samani to khlai khna ha, bai sopaino chwngbo sai manliya. Aiso borok se chwng samung chubachu khlai naiman nugo.